conoscenze del cinese mandarino alla grande traduca ho trovato molti ostacoli davanti a me cinciampai mi piace la zucchina la prendo anche la mattina come farei come farei senza di te resti prima faresti meglio io vi posso capire per la giovinezza prova a prendere tanti amore dai stiamo fino a tardi va bene amore sono stanco vado a dormire allora sei vecchia poi facciamo quello l'amore dove c'è la sarà che prendiamo paura facciamo una volta glielo facciamo fare ti facciamo prendere 100.000 ex ti basta che non mi fa via l'infarto è un parrucchiere senza l'acca è un parrucchiere non ce la posso fare guarda a quanto me lo devi succare a lui o io che ho fregato la voglio voglio il cinese amore ti porto stasera io al lavoro poi vado al cinese prego non mi fare muro se andiamo a halloween amore quest'anno mi travesto dal cringe non c'è bisogno ma lei è vivo si si non è morto buongiorno no no giorno sapeva che era morto ma chi è che lo caga lei giuro che duri anche a tutti e tre allora ho capito vogliamo troppo da sti uomini deve essere bello deve essere figo deve essere con l'uccello così secondo te chi sono gli assaltatori guerra penso che se lo dica sarà sarà già l'ha capito amore ho trovato la palestra vieni a rubarmela semmai medusa ti sta chiamando è dire che sta a casa a casa è perché sta vedendo quel telefilm di prima terra amara terra amara ma minchia quante persone lo guardano io no ma non è vero di lo vedi perché c'è un figone della madonna vero di la verità stronza guarda amore cammino nell'acqua poi la schiena che hanno fatto quella lì non è affatto amare quello che sembra un po' seico quello che sembra un po' un po' come dire una cacciatrice di fantasmi se non sbaglio di spettri com'era si non mi sembra una cacciatrice di fantasmi no sembra una cacciatrice di di cazzo indovina cosa ho trovato amore e poi ricordatevi che a dicembre dovete venire sua perché cosa è perché festeggiamo un anno di matrimonio brutto figlio di tua madre che fa i punti mamma perché tu sei bianca il papà è nero e io gli ho chiamandola tesoro col casino di quella sera è già tanto che non abbagli grazie a tutti grazie a tutti